Сәңгелдәккә килегеҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, кескәйҙәр. Бөгөнгө сәңгелдәктә беҙ һеҙҙең менән халыҡ уйындарын өйрәнеүҙе дауам итәбеҙ. Элек беҙҙең ата-бабаларыбыҙ эштәрен бөтөргәс, бергәләшеп, уйнап йырлап күңел асырға яратҡандар. Уларҙың ниндәй уйындар уйнағанын, йырҙар йырлағанын белгегеҙ киләме? Улай булһа, хәҙер һөйләйем. Кескәйҙәр, бөгөнгө сәңгелдәккә мин үҙем менән уйындар китабы алып килдем. Ул уйындар китабы ҡайҙа булды икән? Ошо тальян гармун аҫтында түгел микән? Ҡарайыҡ әле. Юҡ, ҡыҙыҡ. Ә был тальян гармун ҡайҙан килеп сыҡты һуң? Һаумыһығыҙ, кескәйҙәр. Бөгөн мин һеҙҙең янығыҙға уйындар тураһында һөйләшергә ашыҡтым. Беләһегеҙме? Элекке ваҡыттарҙа тиһәм, яңылышырмын микән? Сөнки ҡайһы бер төбәктәрҙә бөгөн дә киске уйынға сығалар. Ә бына элек беҙҙең ата-әсәләребеҙ киске түңәрәк уйынын бигерәк тә яратҡандар. Рәхмәт һиңә, гармунҡай. Кескәйҙәр, бына тап ошо хаҡта мин һеҙгә һөйләргә теләгәйнем дә. Һә, мин сәңгелдәкте ҡараусы кескәйҙәргә һөйләп кенә ҡуймайым, ә ул уйынды күрһәтеп тә китәм. Гармунҡай, ә һин уны нисек итеп күрһәтәһең? Мин бит тылсымлы. Эй, дүдә, дүдәме, гармунсығыҙ өйҙәме, өйҙә булһа килһен әле, бейетеп китһен әле. Гармунҡай, ә шул тиклем дә шаян ҡыҙҙарҙы һәм малайҙарҙы ҡайҙан таптың һин? Элек Өфөлә Гөлсәсәк исемле берҙән-бер башҡорт балалары өсөн баҡса булған. Үкенескә ҡаршы, бөгөнгө көндә башҡорт, татар балалары ла тәрбиәләнеүгә ҡарамаҫтан, баҡсала әсә телен өйрәтеү төркөмдәре юҡ. Әммә бында халыҡ ижадына ғашиҡ тәрбиәселәр эшләй. Шуға ла кескәйҙәр әсә телендә йырларға, уйнарға, бейергә өйрәнәләр. Ә был шаян ҡыҙҙар һәм малайҙар мультфильм ҡарарға ла бик яраталар. Улайһа, әйҙәгеҙ мультфильм ҡарайыҡ. хәҙер, гармунҡай, кескәйҙәр менән хушлашырға ваҡыт етте. Һау булығыҙ, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Тыныс йоҡо, малайҙар, ҡыҙҙар.